Alum kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi hmâo bưp tui ayŏng adơi gơmơi anai, hăng tơlơi ruă ruê, kơ tui duah tui tơña yua lu ană čar kơmar ta. Dŏ čang rơmang tơlơi gơ̆n, kơ bruă ayŏng adơi met wa dŏ čar rơngiao dih. Yua nao pơ anih Washington DC. Yua anŭn, ai ñu ƀu djơ̆ sa čô ta ih ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆ dŏ tơgơ̆n kơ bruă, kơ tơlơi kiăng thâo kơ bruă anai. Tui kâo kiăng ih mŭt ih biă, yua ană ƀuôn sang hmâo tơña mŭt kơ mơ̆. Anŭn hiư̆m pă lĕ tơlơi met wa ta ayŏng adơi ta nao pơ anih Washington DC dih anŭn truh mă mơ̆ng lơ 28 truh lơ anai, mơnit anai, jing lơ 30 lĕ anai. Abih blan lĕ. Hiư̆m pă tui ih ƀuh ñu kết thúc kết quả cuộc họp anŭn, ñu anai dự cuộc họp hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anai. Snăn, kâo čang wĭt lač kơ tơlơi ih mŭt anŭn, wa ñu snei. Ƀu djơ̆ jăn ih ôh ih mŭt kâo kơ ka ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei ƀuh yơh. Diñu mŭt snei. Ñu lač ơ ayŏng, ơ miêt, si ngă dŏ tơlơi arăng bi kƀĭn prŏng ti Washington DC, dŏ hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo, dŏ Hoa Kỳ toàn cầu anŭn ƀuh yơh, quốc tế. Snăn jing ră anai kâo wĭt lač kơ dih, ơ găp anai jơpul, ơ phung anak ƀuôn sang yang ƀuôn khăp ing. Jing tơlơi bi kƀĭn anŭn, jing ñu pia kết thúc ruai leh yơh. Jing kơ tơlơi bi kƀĭn anŭn lĕ, mrô sa arăng hưn kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin, mă čĭ anak Đêga ala dăp ngư čĭ čang drei, kơ Arab Saudi, anŭn yơh. Čĭ Siu Xuân. Leh anŭn lŏng bi mdjiê lu mnuih, anŭn ñu pia cách buôn bán người hăng dŏ kơ thời đại văn minh anai. Ñu lŏ čĭ dơ̆ng jing. Ñu lač xuất khẩu lao động, ƀiădah ñu čĭ mnuih. Snăn jing arăng phát hiện. Anŭn jing mrô sa. Mrô dua jing tôm lač tôm hưn lu blư̆ leh msĕ si ñu ngă jhat kơ phung đaŏ, ñu krư̆ phung đaŏ. Đa truh kơ djiê hlăm sang war. Đa 18 thŭn msĕ Y Nguyễn Knul, đa 20 thŭn. Ƀuh yơh. Đa msĕ si drei ƀuh điển hình mrô anai. Wa ñu, Y Pum Ƀuôn Yă lŏ nao dơ̆ng 14 thŭn. Krư̆ leh hlâo 9 thŭn ti Nam Hà. Wĭt leh. Ƀiădah kăn lŏ brei kơkuh pơpŭ leh mơ̆ kơ Aê Diê ƀuh yơh. Snăn jing ti krah gŏ sang kơ jing msĕ si ñu pia anŭn mục sư ăt gơ̆ lŏ bi kƀĭn dơ̆ng mơ̆ snăn ñu mă yơh lŏ krư̆ anai 14 thŭn. 14 thŭn leh anŭn lu mta tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin ngă. Snăn arăng bi klin kƀĭn hruê dŏ 28 blan 6 truh kơ 30. Ih ƀuh yơh. Truh ră anai jing jih jang ta tơlơi anŭn. Wăt ñu plah mă lăn ala êa djuh drei. Wăt ñu lu mta tơlơi. Ñu mă lăn drei mơ̆ng mă mang. Đa đa ñu blei, đa đa ñu mplư. Ih ƀuh yơh. Jih hlăm tơlơi anŭn. Snăn jing dŏ Y Pul ñu pia dŏ hơdip ti ala čar Thái Lan anai. Y Pul dŏ ñu pia Montagnard Stand for Justice cung cấp jih hră mơar kơ kơbŭt čar gŭm. Wăt cuốn băng video wăt dŏ ñu ngă jhat. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2018 hlŏng truh kơ anai hin. Snăn jing tơlơi soh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Plah wah hăng djuai ana anak Đêga ala dăp ngư čĭ čang drei. Leh plah wah hăng kơbŭt čar gŭm. Snăn arăng bi klin. Bi klin kơ tơlơi soh ñu ngă. Snăn arăng trŭn ênoh ñu jing ñu pia đứng về hàng thứ ba thế giới. Tơlơi čĭ mnuih hăng tơlơi kơtư̆ juă ngă jhat ƀai kơ phung đaŏ. Tơlơi plah mă lăn ala anak Đêga ala dăp ngư čĭ čang drei. Ƀuh yơh wa ñu. Snăn jing. Snăn găp anai djuai pul ah. Snăn Yuăn klin anai jing mrô tlâo arăng dưm hlăm sổ đen dŏ quốc tế, kơbŭt čar gŭm, snăn wa ñu. Bơni ih lu, yua kơ anŭn anai, tơlơi anai, gơmơi kiăng ră ruai ih ƀuh klă leh. Tui hơdip hăng tơlơi phung roh, ră anai lu ayŏng adơi plei pla ta tơña hil nač pơmă ih kơ Yuăn. Yơh leh. Yuăn ƀu djơ̆ ôh hil, ñu lĕ hil kơ Yuăn pơmă, ñu hil kơ ƀing kơnuk kơna ngă prŏng ƀu djơ̆ anŭn. Yơh leh. Tăp năng hă anai ayŏng adơi ta mơ̆ng pơ anih Việt Nam, lĕ wăt ayŏng adơi met wa kơ dŏ pơ Mi dih. Dŏ pơđing kơ bruă anai. Hiư̆m pă bruă anai mơ̆ng anai pơ anăp Yuăn ñu dŏ hăng ta hă, ƀôdah phara, ñu tơña kơ anŭn. Ta rơngai, ta tơ trĭ hă ƀôdah ly khai. Anŭn kâo kiăng tơña ta ih tơlơi anai, ñu yua bất ngờ yơh, ih giải thích brơi kơ ană ƀuôn sang. Dŏ anŭn snei wa ñu. Ih kâo drei ksiêm drei ƀuh yơh dŏ anŭn. Drei dlăng hlăm tơlơi anŭn, drei ksiêm hlăm tơlơi anŭn drei ƀuh yơh. Bi hmô. Kâo tôm lač lu blư̆ mơ̆ dŏ anai. Si ngă drei bi hmô. Bi tơdah jing ră anai drei akâo jing tơlơi êngiê anai yơh. Drei akâo tơlơi êngiê kơ djuai ana drei. Kiă kriê khual hơjăn msĕ si tơlơi đaŏ ăt khual hơjăn mơ̆. Bi lăn čar drei ăt msĕ snăn mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tơdah drei dưm ñu mbĭt hăng drei sĭt nik ăt lŏ msĕ ră anai hin mơ̆. Snăn tơdah drei mâo tơlơi êngiê, tơdah kơbŭt čar gŭm tŭ ư, kâo đaŏ dŏ anŭn jih jang ih kâo, drei srăng tŭ mthê hŏ Yuăn yơh. Yua yang ngă, ih dlăng msĕ si êmô, yua mơ̆ wa ñu. Ih mă êmô, Laih anŭn ih mă ŭn, ih mă mơnŭ, ih mă bê, ih mă biăp. Laih ih mă ih man. Ih krư̆ sa boh war, ñu thâo jing mơ̆. Jing ôh. Ih man srăng juă jih yơh. Snăn jih jang, jeh ñu mdê mdê. Yơh mơ̆. Tơdah ŭn, ih dưm ñu hơdang ŭn. Tơdah ih mô, ih dưm ñu hơdang ih mô. Tơdah hơbao, ih dưm ñu hơdang hơbao. Tơdah ih man, ih dưm ñu hơdang ih man. Snăn kơ ñu mơ̆ hmâo juă ôh, yơh mơ̆. Snăn drei hrơi anai jing msĕ si ŭn dôk hŏng ih man. Ih man juă jih yơh. Snăn kơ jih klei anăn. Kơbŭt čar gŭm ñu hmâo lač ôh dŏ anăn, ñu kăn hưn lĕ ƀiădah drei ƀuh yơh. Snăn tơdah drei dưi, ñu pia hmâo klei dưi, anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang, drei srăng dôk mdê hŏng phung Yuăn klin, roh klin, dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai drei hrơi anai. Msĕ snăn wa ñu. Snăn. Snăn mơh, nô bơni ih lu, lĕ bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ƀing krăp dlăng tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi ruă ruê. Yuăn lĕ, tin tức bình luận anai. Yơh lĕ. Bình luận cuộc sống hàng ngày của người dân mong đợi anai yơh. Yơh lĕ. Yua tơ anăn ră anai kơ met wa, ƀing ih anăm tơwăl ôh. Ră anai ih lĕ, ta hrăm luật quốc tế, ta ƀu dưi phân biệt chủng tộc màu da yơh. Yơh lĕ. Hmâo phân biệt chủng tộc màu da. Samơ̆ hơdră mă bruă. Ñu dŏ hăng ta, ñu khŏm tui gưt tơlơi ta mơh. Yơh lĕ. Tơdah ñu dŏ hăng ta tui msĕ anai ñu yua anăn, yua anăn. Dŏ hăng ta mơh tŭ juă ta lŏn ala ta ñu mă. Ană biă ñu sĭ. Ƀôn lan ta ñu ƀơ̆ng anai yơh. Yơh lĕ. Sĭ thâo ană ƀuôn sang ta thâo hơdip. Ih hmâo ră leh anai. Mă rơmô anai krư̆ kơbao. Mă kơbao rơmô krư̆ rơman. Sĭ kơ thâo jing. Ñu juă yơh. Ñu juă jing kơ. Yua anăn hơdră anai lĕ ta thâo ta hmâo phân biệt ñu ôh. Ñu pui ƀơ̆ng ta pui ƀơ̆ng mơh, samơ̆ ñu sang war ñu ta war ta. Yơh lĕ. Anăn tơlơi phiăn. Hăng tơlơi gih kơ ană mơnuih. Yơh lĕ. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ƀing ih hmâo tơña. Bruă kơ anai năng. Bruă kơ ta kơ bruă Yuăn yua mong đợi anai. Tơlơi kiăng rơngai ta kiăng ană ƀuôn sang ta kiăng. Yơh, yơh. Tơlơi rơngai anai lĕ, ih tơña kơ mơi anai hơbĭn ta či jing, ră anai ană ƀuôn sang lĕ jing jai leh. Leh dơ̆ng, lŏn ala ta abih leh. Leh dơ̆ng ƀing pô đaŏ mŭt kơ Yuăn, Yuăn kual abih yơh. Hơbĭn ta či jing dơ̆ng bruă anai. Yuăn anăn ñu tơña kơ wa ñu. Yơh lĕ. Yua anăn, tơlơi anai kâo ka hmâo lĕ kơ lĕ ñu. Hơbĭn ta či jing anai lĕ. Anăn kâo tơña ih hiư̆m pă lĕ ih yơh đăp kơ ană ƀuôn sang ta anai. Dŏ anai snei. Kơ klei jing anai lĕ. Tui si kâo ƀuh wa ñu. Tui si kâo thâo. Ñu kăn kơbưi lĕ leh, ñu kăn giăm lĕ mơh. Yua ñu ngă. Jih klei anăn lĕ ñu pia. Klei Yuăn ñu blŭ hŏ. Một cái dân tộc ngồi đợi dân tộc khác, ñu chẳng thành công bruă ngă mơ̆ mâo ôh. Jing kơ jih jang ta klei lĕ. Kâo. Leh anăn ih jih jang phung drei sa ai mrơm bĭt. Snăn kơ drei srăng dưi, srăng thành công bruă ñu ngă. Djŏ ôh ngồi chờ Yuăn lač, ngồi chờ sung rung, sĕ ƀơ̆ hra luh anăn. Ih guôn ñu luh ih ƀơ̆ng mă không bao giờ có. Ih čiăng độc lập, ih čiăng thành công, jih jang phung drei. Anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei. Sa ai mrơm bĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ ñu srăng jing bruă, snăn kơ ñu êngiê. Yua ñu ngă, drei ih mâo lăn điâo kơbao lăn hnuă ñu mơ̆ srăng jing ôh. Leh anăn si ngă, hrơi anai hĭn, kơbŭt čar gŭm ñu dôk mbĭt hŏng drei. Si ngă, ih thâo mơ̆ dŏ anăn. Ñu dôk hŏng drei. Ñu đru drei. Ñu tui dlăng ya klei kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei anăn yơh. Yơh mơ̆. Snăn kơ jih jang klei anăn. Snăn brei diih ƀuôn sang. Tơdah diih dôk guôn hmei, mâodah hmei dôk guôn diih mâo srăng jing ôh găp anei jih pula. Brei diih jhŏng msĕ si hmei. Leh anăn djuê ana drei. Klah đuĕ mơ̆ng phung êpul đaŏ ñu pia Yuăn klin. Brei drei đaŏ êngiê jăn. Msĕ si đaŏ ñu pia ti krah ƀuôn Êa Khit. Tin Lành thuần túy, tŭ mơh, khă ñu nao, khual êngiê jăn. Tin Lành truyền giảng phúc âm tŭ mơh, khă ñu nao êngiê jăn. Tin Lành trưởng lão tŭ mơh, khă ñu nao êngiê jăn. Min lu anai tŭ mơh, đăm mŭt êpul Yuăn, đăm nao hŏng Yuăn ôh. Snăn kơ drei dưi ktŭng ba, đoh ba kơbŭt čar gŭm nao dlăng. Dôk mbĭt hŏng drei. Leh anăn arăng srăng ksiêm dlăng, arăng srăng dlăng ya bruă Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Snăn kơ drei mâo klei dưi, drei mâo klei êngiê. Bi tơdah drei nao nao ñu pia. Msĕ si, kâo lač kơ đuĕ. Dôk guôn hlei la drei ti Thái Lan ngă, mâodah phung ti Mi ngă, mâo mâo klei dưi ôh dơ̆ng. Yua ñu ngă, mâo mâo sa ai ôh, dôk huĭ kơ klei djiê. Ƀuh yơh. Knhal tuč si ngă, hlŏng djiê mtam. Knhal tuč si ngă, mâo mâo klei dưi ôh, mâo mâo klei jing ôh, mâo jhŏng ôh, mâo ngă ôh. Snăn brei diih jhŏng msĕ si hmei. Ngă, đuĕ, ñu pia, khual êngiê jăn, klah jăn, snăn kơ arăng srăng nao hŏng drei. Snăn kơ jih klei anăn si ngă, tơdah ñu ngă jhat kơ diih, diih hưn hŏng hmei ti ala čar Thái Lan anei, hmei srăng hưn hŏng kơbŭt čar gŭm. Msĕ snăn. Snăn kâo tuôm lač leh dŏ anei. Tơdah sui dih lĕ, sa hruê kăm arăng nao kơ diih. Tơdah djăl ih dih lĕ dua hruê. Yua ñu ngă, đại sứ quán Mi ñu dôk ti Hà Nội leh. Ñu mbĭt hŏng drei. Ñu dôk tui dlăng anak Đêga ala dăp ngui čư̆ čhiăng drei. Kyua kơ Yuăn klin. Ƀuôn hlăm tŭt 18. Êngiê klei đăo ñu lač. Ƀiădah amâo mâo êngiê ôh. Găp anei jih pul lah. Snăn kơ jih klei anăn. Ñu mă krư̆ ih pum ƀuôn jă, anăn ih jing bằng chứng. Snăn găp anei jih pul, dŏ klei diih mơh. Tui hlue kâo ƀuh, leh tui hlue kâo thâo. Amâo mâo kbưi ôh klei êngiê mbĭt hŏng drei leh. Ƀiădah drei jhŏng ngă hĕ, amâo jhŏng ngă. Đó là cái vấn đề đó. Jing một cái vấn đề khác. Do drei, msĕ snăn. Mni ih lu wa ñu, anăn, ayŏng adei ƀuôn sang ih hmư̆ leh, kơ ayŏng adei kơmơi tlaih čun kơ tơlơi ruă ruê anei. Leh anăn hmâo mơ̆ ayŏng adei tơdŭk kơƀah ră anei, ta dah ta ruê nao, ruê nao ñu hlâo pih mông leh. Yơh leh. Kâo pap ñe hmâo mnĭt mông, ki kơdih dơ̆ng mơi kiăng pơđŭng đĭ, mgi dơ̆ng, pơđŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruê anei. Ka ƀu pih ôh, tơlơi mơ̆ng anei pơ anăp anei či pơdah kơ tơlơi ruă ñu ruă ruê, tơlơi yet lĕ kơ ană ƀuôn sang ta brei thâo. Ñu iâu anăn kiăng ta hmâo tổng liên hội ih. Yơh leh. Đăo ta sui leh. Si ngă ayŏng adei ta, ta dŏ đặt câu hỏi anei. Wăt kâo, wăt ih mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang ah. Dŏ wa Mi, dŏ mŭt tơ tổng liên hội Yuăn mơh. Dŏ Việt Nam tổng liên hội Yuăn mơh. Yuăn dih hmâo tơlơi đăo Yuăn. Yơh leh. Yuăn hmâo tơlơi đăo ôh, samơ̆ ñu hmâo tổng liên hội. Hmâo tổng liên hội. Yuăn anăn hă anei dŏ arăng dŏ kăn tơ anăn nao. Anăn mông anei mơi pơčeh tơm anăn mĕt wa ah. Hrơi anei, tơlơi anei lĕ mgi lĕ mơi pơčeh hĕ. Dah pih păng kơ tơlơi tổng liên hội hiư̆m ñu. Mơ̆ng pă ñu kbiă dih. Yua kơ ta đòi tổng liên hội anăn. Yua anăn, ayŏng adei ah. Anăn mông anei kâo hŏk mơak ƀing găp dlăng dŏ ayŏng adei kơmơi anei ruă ruê lu hloh dơ̆ng. Mơ̆ng anei pơ anăp. Mơi bơni ta pă anih ta ƀuh plei.